Go abaorokia kurwa sechi skuru au abo batenereta mangana yechigosori anene ya mangana ya matera nigo bagenderete n'umusangirikano bwo konyoro bosemia ase eskuru boroso ya kesi eriogo kwandira mangana au ayo arengete ogosira chitalanta ase abarokiwa ekero bare chisukuru omurobere oyo nigoraire amatukabere ekero bono bagenderete konyora obosemia omurikito diponasanya norobotioro. Umuroberio OCBC ngati ya maigerio yoko kinia chitaranta au imeense ya Kenya guchia sabaruki wa baito. Ekiombe ya Kenya Music Festival imeye county ya Kisii nigo kia umerana na balimu bonsi kurwa jiskuru eliokorwa amaigerio. Ndaso mwaka uyu otobwate ngendo yokoro kwe maja. Emaja ne linga koru ECD primary, junior secondary paka tertiary guchigoro yeko barani ba one committee. Na rigetwe ncheko somia balimu nangaki baguchigotera nande ngaki bagokorie abana mpaka banyore bakorire buya sagotera na gukwana amatero. Ase omusangrekano okorekana imeye skuru yoboroso ya Kisii nigo segetwa ko inyure gokorokyo mogusi no komenya kwaye. Kerenga yogokore workshop no gutaka gosoemania amangana yare ase syllabus na bintu binde egere karaba ari bakwira na guchia stage school chabo ba train ebintu buna bitakeire mbigo ike stage bya leta obosoko ni chimbarasment motige culture itesirepi kuna wona iga abanchi culture kindi cy'abantu bande babwa culture chikonya kwenda buna amansa abagusintu tereri asinini teturane back tuligeria mangana ali amakoro tuligerie abangina bali abakona bakakabakoro batosemi na batwa chingendo chingijira music na music yalenga. Maigeri aya nigara ire amatukabere elio konyora obumanyi bugokinia ebyewa asabana baito ensemo na masomo yebitabu. Siri tukolia lero tuachaka workshop ya music ye county yaito yego chikorani for 2 days. Abalimu no abategereria abaya bategereire buna tuabatebiri baguchigwanza ku train chikwaya na ku present the items that they have trained. Gati ya balimu bali bekerana asa maigeri aya nigo bakambye mono asogosemiwa na kuboria abalimu abanene bali batenere gisukuru ao banyare ko na libagali abene guchia saborokiwa ili banyare kwegendereria ase chitaranta chiabo enachaiga ase ngenso ja konyora mafundisho ya matera ili toenda konyara ko batoko nika mangana ya sabana banyare ko bagotera bia twanyare ko batogosomiwa mono na balimu baito abande mono twakundira igoro yechitengo chia gusibu na chia renge kare no twachakira echitoko ko folk songs and dances otwa somi gunga amatera ya no togotereke gusina bwate ase twabogeira twarwo twagorora sa yegara matera rorekana ko ba yeke gusika pisa buna kia renge abali mbaita simwa beta chi principal na chi teacher support the music community ba support abali mbaito bagere ba perform na batebelia bana baitu buya egere nyansa yeto na Kisii yeto ko chumura e perform ya samatera yega twensipi gusiete se tuabeta tigango to produce timu chinyinge mono to compete to gende mpaka national katwa je mpaka national ti atobule chitrophy chinyinge mono torete gocha sukuru cheito obuya bwoko wini egente kinkero kakwanyorenga nayo kwabere na mbeyemo na mbaibere omogokonoro asabana baito. Kuripoteria Getaseni Kendizi TV kurase skuru yoboroso ya Kisii primary yegotoka imeye county ya Kisii lietalia Neldi Pon Asanya.